Wansati prazug, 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 wansati prazug. Nung siade ba wansa selarok nikha kolok kosom abagui tiprazug buri rok belai chajak kusubi chanani abagui borok wansa selarok no ma hamjago. Oi dol rok bahai tong kaham da so dol rok angkha kle norok jotono kaham tong bai khana nei phadi dol rok hangke sing tini o bining bising tei seima kanthi tola bukhumo kolok Tanushree Tripura ni kok no tei cherei nai tai dol rok o skango netaji subhas mahabidyalaya ni khoroksa mok bwrui bo bahai ke oxygen wngkha boro thang phaimani oxygen wngkha aborok no kisa cherei nai dol rok. Phadi dol rok sung puila swkang tola bukhumo raya kolok khe tongnai Tanushree Tripura ni kok no tei salayano mokhang kolok kolok Tanushree Tripura bo salsa chini Tripura sarok no gyan buddhi rei tongmani tai bo bini khukbai sama bo tongo. Ang kuno politics kuno mungsa interested kwrui ang politics bai kwrwngjak boya hinui samani tongo but koyekdin ni pore hingkangke tamung phaika respected bo bakra मेरी घर में चावल नहीं है आटा नहीं है रोटी नहीं है इसलिए मैं हाँ ये जरूरत है मैं आपके अलावा दूसरे अलग रास्ता सुना है फाइतेला हाँ बिनी आप भिडियो नो गैसिनी Tripura sarok joto bono sajagui tongmani follow khai tongmani joto o video no khangke joto no bono joli jakha comment hamyaro khaileka ajo rangke botam khaika bini Facebook page no log rugui tonirika tangge hingangke bo saimano bo salsa samani tongo ang kuno politics bai kuno kwrwngjak kwrui hne samani tongo abono bini kok no bini sago klaio mane nung nokha naisagui khukti khibiri khangke nijini mokhango no klaio amhaino bo wngkha abni bagui bono comment hamyaro khailika ke lachi jakha Facebook bini Facebook ID no log rugui rikha ka mokhang kolok la saka kolok Tanushree Tripura bo jotono profile log rugui tongnon pore bono baksa borok messenger thangui text khailika haino shiring tongyawi bono text khaimani jago tamo hunai text khaileka hangkangke Nwng Dakti no Lama o Kwlai thwiba thung Dakti no nini dead body dera no kwlaijak thung Jai Shri Ram Jai Shri Ram Jai Shri Ram hangke bo afro tamo hunai reply rikha same to you mane bobo haikeno thwiba thung hunai sakata afroke botaisa sapikata ani bo tagle tungphla sai phaika norok no khogui mari sinai hingkhlaina bagai norok no hingkhlai mari sinai tagle a jaga bo tamo hunai sijak kisa porinai lenai bat tani limit cross khairikha are ani ichha ang jesa klat phano Jos khai tongno khnadi kolokti Tanushree Tripura nung asukchi siwoi tongkangke nung tamo color choose khaine abonini ichha nei nung saibisi man tongkangke sipak bukhukbaile nung respected bo bakra मेरे घर में चावल नहीं है आटा रोटी नहीं है हनै साना नां आसुकसि नों साइमान तंखाके नों जेस कलार फानो नों चुस खाnya aboni ni इच्छा नों सिसि तंखाके नों फुइना नों रेस्पेक्टेड हनै साना नां अर नों जे मुसुमानि सिलाय खाजिता हनकेबा नों ताम अर साइ दंबा माने बसाकाता o jagao ani ichha ang jesphano ong tongnai ang lei kotor phano romoi thung tongnai lei chikon phan romoi thung tongnai hin chamani kokta dolro noro asubo bujia tangdi Faditabo oshinal juma mokborei bahike tamo wngkha chikon sakok bai kisa saimane poila before ni photo no naidi o photo wngkha college ni wansa chelabai scooty kawai Baren no thangui tap lainani thanglaimani tai after ni photo no naidi after ni photo hangkangke wansa chelabai tap rulai phai Saraswati puja ni mela dino scooty kawai berai laithani oxygen ngai bukor kogui oxygen ngai thwiprapra angmani akon Baren no habai thulai chalai phai bo tui hot tuko gya motai buskang ro basawai bathreng sutreng tongkeba motai ke selengja kereba borno bor choyang kata salsa obrino ang personal text khai request khaimani tongo nung wansa selarok bai haike ta angdi wansa selarok lai haine chin tribal brirok no thungna aram nangjago thungui tongbai hone ang saka but bo ana tam hone reply ro ang nono again theke bo sinia and tabok bo sinia hani saka apura ang tam hone reply khabono taisa tabok to sini khana black college to phai baksa malai lekha angnin chaya nuka nono phunugui rekha nang aike chaya ta khaidi ne henge bo apura ana tam hone reply rekha taisa ani life ani chang jespa nang tongnai nung sanai sabo ang nono sibo sinia hani taisa bo ana kok phirogo a dino bo ano haike sayawoi ano jolewoi ani kok nar khangke bo dini haike bo ungna nangla khamo oxygen
bukur bo kungna nangla khamu direct kok tabuk thidi nang sinal jang bukur kugoi hingke dol rong noro o oxygen ingmani video naro baksa nuk khana tai baksa nugya botong na hingke je nugya khong hangke naina muchung hangke thangi naidi bukur kugbajak telegram o rojak tongo video hingke jeng telegram ni link description o rojak thangi naidi telegram o haboi so hingke tini video asung nung senai video no bahai nangjaka kisa comment khlai sadi and video no sajagoi tong hangke video no like tai share khainani tapok de and channel katal phai tong hangke channel no subscribe khai klangdi dol rok so hangke malai phinai te next katal video ni bising tei